Mandy Evans sydd wedi gwneud o Gair a Gorden, ni yn yr Eisteddfod heddi. Dwi'n mynd i gofyn cwbl o gwestiynau chi os yna'n iawn. Odi, mae'n iawn. Sut mae'n mynd â chi'n Eisteddfod? Wel, odi, good. Odi, mae pethau'n mynd yn gred. Hwn yw'r peth cynta, really. Ond nhw wedi rhywbeth mawr. Dwi wedi gwneud, a jyst wedi dechrau off ydw i. O'r farn o Doli, really. Ond mae lot o ddiddordeb wedi bod, a lot o bobl yn gofyn am gwefan a beth fyny, so mae pethau'n mynd yn dda. Pa fath o bethau chi yn gwerthu? Placie a, wel, geiriau Cymraeg a'r Gorden, really. Mae'n neud cael geiriau unrhyw iaith, ond Cymraeg yn dwi wedi ffocyso ar, achos na le dwi'n meddwl mae gap yn y market, chi ddim yn gallu cael gwneud o bethau fel la. So, beth yw nhw, yw placie wedi wneud mas o MDF a llythrennau, a wedi peintio gwahanol liwiau, a mae fel rhedstau byntin gyda a placie, a pethau defnydd, so pethau wedi, ond mainly pethau Cymraeg. Pa mor hir mae'n cymryd i chi wneud dan? Mae'n anodd gweud, achos pan dwi'n wneud dwi'n wneud gyd mewn stages. Dwi'n mynd â sheetin mor o MDF, a dwi'n torri fel lan. Dwi ddim yn gweithio ar un plac ar y tro. Dwi'n dechrau gyda torri sheetin mor o MDF lan, gwahanol sizes, wedyn sando fe i'r edges i gyd, wedyn y broses o spreio fe, wedyn y broses o sando fe. So dwi'n gweithio ar ôl bulk, ti'n bod ar un pryd. A wedyn, dwi'n mynd ag trwy gwahanol stages, really. So, mae'n anodd gweud fan mae un yn Cymru. Sy'n syniad fi wedi beth ti? Beth sydd wedi dylanwad chi i wneud y stwff yma i gyd? Wel, prosiect gyda'r ysgol, gyda rhai plant wedi nabod. Bacaloriaeth, wedyn studio'r bacaloriaeth Cymraeg, bacaloriaeth Cymraeg, yn blwyddyn 10, a wedi rhaid nhw i seto lan fel busnes, o'r wywer werdd yw yna fe, mae rhaid nhw seto lan busnes, oedd y ferch dy fi yn do a'i ffrindiau fi, a o'n nhw'n gwybod beth i wneud, so nes i ymcrymu bod nhw'n wneud hwn, wel, dechreuodd y syniad slightly wahanol, just llythrennau ar Gorden, a wedyn bod nhw'n gweithio, so wnaethon ni mlaen i wneud blocs o MDF, a so wnaethon ni wneud hwnna ar gyfer chwaer Nadolig Preseli, a buodd e'n rili llwyddiannus, a so wedi mynd mlaen o'r peth o fyny. Da iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.